Total na 39 OFW hali sa Camarines Sur ang nakaresebe ning livelihood assistance gikan sa Overseas Workers Welfare Administration o OWA Bicol kang nakaaging Miyerkules Enero 31. Day mababa sa 20,000 pesos ang pigtao para sa mga aktibong miyembro kang ahensya. Depende pa ini sa bulan o taon kang sa indang serbisyo. 10,000 sundo 5,000 pesos naman para sa mga OFW na bakong miyembro kang OWA. Parte ang nasambit na financial aid sa Balik Pilipinas Balik Hanap Buhay program kang OWA Bicol. Sarong programa na nagtataong panibagong paglaom sa mga distress o displaced OFW o an mga OFW na nawaran ng trabaho li sa pagkaka-terminate kang kontrata o dai natapos ang kontrata asin piniling mag-uli na sana. Sigun kay Nika Balisbis, ang communication officer kang ahensya, haluy na ninday ning programa na obhetong makapagtaong hanap buhay o sadit na negosyo sa mga OFW na nawaran ning trabaho. Asin pasasalamat man kan sa indang opisina sa mga OFW na nagsakripisyo sa ibang nasyon maski sa halipot na panahon. Siyempre kasi very active and very present ang OWA sa reintegration na tinatawag ng mga OFW. So kapag ang goal kasi ng OWA is to deliver satisfactory na programs and services sa ating mga OFWs. So kapag nakauwi yung OFW sa Pilipinas, hindi namin pinapabayaan. That is why nag-create kami ng mga programs kung saan pwede silang mag-put up and then mag-start again here in the Philippines. Antes ang pagtaong asistensya sa mga OFW sa Camarines Sur, enot nang natawan kan parehong asistensya. Ang mga OFW hali man sa 5 pagtaraid na probinsya kang nakaaging taon. Actually, all around the Bicol region, nagre-release tayo dyan ng mga livelihood assistance under this Balik Pinas Balik Hanap Buhay program. Meron sa Masbate, meron sa basta sa 6 provinces ng Bicol. May mga applicants tayo and then may mga na-release na din tayo. Mientras tanto, ngani mas makatabang pa sa mga OFW, kang nakaaging bulan, nagkondusir man ng orientation ang ahensya para sa mga bago nindang kwalipikadong scholars sa lindong kang Education for Development Scholarship Program, asin OFW Dependent Scholarship Program, kung sa 17 bagong scholar ang napili hali sa Camarines Norte, mantang 44 naman ang gikan sa Camarines Sur. Pagsisyerto kang ahensya, mas papakusuguninda ang sendang mga programa. Ngani padagos na makapagtaong alalay bako sana sa mga Bicolanong OFW, kundi pati naman sa mga nabayang pamilya kan mga OFW. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.